Maka makkeda sempajangnge, pulan. Itu yang pertama dulu, mampukah kita menjawab pertanyaan malaikat Munkar Nakir? Dulu mana ya? Tapi ku makessingi sempajangnge to matoakki, aja na to bata. Jana tapikkiriki iyaro makkeda, ulle maka matu jawab iyaro janna. Asala taparakani sempajatta, iyaro matu sempajatta mancaji pengacara ri seseta. Aisa pengacara, alena mewaki. Eh, pulang. Tinrono kutu. Yeko engka matu malaikat Mungkar wa Nakir, iko appekko bawanno, iyapa matu iyaro bali manengngi. Kamu sekarang ini tidurlah seperti tidurnya pengantin baru. Yeko engka Mungkar Nakir, iyapa. Woi, Bu. Woi, Bu. Mengkara mopa ke waktu tak botting baru? Hah? Kamu apa ke mengkara? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas sholihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapa malebbikkeng maneng, silessureng malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng iya maneng, guru-guru kami semua, ibu-ibu sekalian, jamaah masjid yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus ale malebbi'na gurutta, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Lebih khusus lagi keluarga besar almarhumah Sarifah yang lewat Pak Ustaz memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah di malam yang ketiga ini. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala tomatoakki, engka tu matu nasewa wettu natonrewe maneng ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Agi-agi iya pole assaleng pole Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu engka siddi malaikat riasengnge malaikat Israil. Biasa ini lapong Ogi makkedaki malakal maut. Engkaki iyaro najeppu tassiddi-siddi napagoloki ku Puang Allah Ta'ala. Bertanggungjawabkangngi agi iya-iyanna engkaewe naparekkengekki Puang Allah Ta'ala. Agi-agi iye engkaewe napinrengekki Puang Allah Ta'ala, mappammula cappa gemme'ta lettu cappa ajeta, semua itu nanti dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir," kata Allah. Sikumitu engkata lola-lola ri lebo'na iye tanaewe, sipakario sipakarennu. Paddare'e loni dare'na, paggalungnge loni maggalung, gurue loni mappagguru, pagawaie loni makkantoro, pattasi'e loni mattasi, loni mappangeppa. Yang satu mengatakan, "Siagani dare'mu?" "Ya lima heto nasaiu kaalako, ya aro heto." Yang satu mengatakan, "Siagani galummu?" Nasaya, "Engka pitu heto setengah ujama." "Hai, nasau kaalako, ya asera heto." "Siagani duimu?" "Sukue dibangi ai, demo addapi ko iya." "Siagani benemu?" "Sessiddi," nasai, "pada-pada maki." Berlomba-lomba kita. Ya. Sikumeto engkata sipakaro sipakarennu. Berlomba-lomba di dalam dunia ini, tiba-tiba hatta zurtumul maqabir, tappa engka malaikatna Puang Allah Ta'ala nagettekki, nasariki cerita kuburu'e. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, teman-teman, sebelum itu terjadi, Pak, musti itu terjadi. Kematian itu adalah sesuatu yang nyata. Ya. Metoki iyarega deto metau, musti yola maneng iyaro. "Al mautu bab kullun nas dakhiluha," kata Nabi. Na iya amatengengnge babangngi laleng. Setiap manusia musti nola maneng iyaro. Tatanenni aleta. Tau makiga. Tatanenni lagi ya, tau maka. Nah, makanya minta kullun nas, setiap manusia. Pasti ya yola maneng ya, raga ero. Pintu kematian. Pasti yola maneng ero. Siap to, iga iyarega to siap. Metoki iyarega to metau, mesti yola maneng ro, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Likulli ummatin ajal, kata Allah. Tungke-tungke iyaro umma'e, tungke-tungke iyaro rupa tauwe, ajal, kata Allah. Engka maneng ajalenna. Termasuk alena tomatoakki almarhumah. Engkani menre kartunna, menreni nomoro'na. Maka inilah takdirnya Allah, tomatoakki. De naulle menghindar pole sangi amateng. Sekuat apapun kita, temmaka sogita, temmaka, aga senna, mawatang laddeki, tapi degaga ya. Sebab iyatu amatengengnge cennya asogireng, cennya awatangeng. Iyatu amatengengnge tennia lasa, tennia to cuang. Ba engka biasa tu irita, to mopi lato'na mate pono. Berarti tennia to macoa mate. Tennia to to malasa. Engka tau malasa ke rumah sakit. Iya harus pangonrang mate. Biasa to. Saya punya mertua dulu itu lebih 2 tahun. Tina anu ya, maturangi ko Pak malasa. Lebih 2 tahun tina jaga ya ro. Hi? Apa yaro mato makkunrai kero pangonrangi siddi ma, apa ma? Innalillah. Aro? Jadi kuni makkitaki makkeda, iya to matengnge tanya lasa. Tanya lasa. Tanya to, tapi aga pale? Acco. Genne'ni dalleta ki lino. Pa iya tu Puang Allah Taala kan pagenne maneng dalleta ki lino. Siaga dalle jokkata, dalle anreta, dalle inutta pagenne. Iya ku cappuni ero selesai. Innalillah. Namu maga tu lessitta jokka nasaba Ibu Ati. Lessi pa jokka silalona kecappa, apa kasi kurang mana lessitta jokka. Isolle-solle. Tapi engka tu matu nasewettu. Namu yullena makka ajeta siladde toni. Bagaimanapun kuatnya kita maka liwe lessi anrena seddi tau. Karena sasikampokku kuro pati menre kotae, pattama anre soto, wah, tasel-selaki mi. 15 ketupat. Kamu pura mare 15 ketupat. Ega. Lessipa, lamako coto. Tapi engka tu matu nasewettu. Namu sipolo ketupat siladde toni memmut. Namu sitetti uwai biasa siladde dipalabai. Ye kuttama iyaro uwai messu, napessu alena. Magai, genne'ni dalleta. Ibattama cerang tadi, boleh. Sudah menolak, artinya genne'ni dalleku. Ku dalle, genne'ni dalleta. Iyanaro yaseng amatengeng, termasuk alena tomatoaku almarhumah, puri paggenne'ni dallena Puang Allah Taala ku lino. Betapapun kita mencintai beliau, liwe pappojitta. Nekia ternyata Allah lebih mencintainya, nalani taro-tarona Puang Allah Taala. Kenapa? Karena memang iyaro appunna-punnangetta ye engka ilalenna watakkaleta itu hanya barang pinjaman saja. Anu napinrengeng Puang Allah Taala, tennia appunna-punnangetta. Ikuloi nala punnana kita mau apa? Alani Puang anutta metto. Alani Puang nasaba dipinrengeng metto maki. Oleh karena itu tomatoakki, iyaro amatengengnge de nawedding ladde, iyatona ladde. Iyatona weddikki metau ladde, magi anu mattentu. Yang perlu kita risaukan, iyaro parellu iyaro maladde iperhatikan adalah persiapan menghadapi mati itu seperti apa. Akhirnya persiapan. Aja nanti pikir, oh, mate, Pak, pasti mate ki. Metau ki, to metau, tegi, tegi, monro. Tapi iyaro maladde iyaro ipikkiriki makkeda, gaga matu. Kalau tiba nanti malaikat Israil, siap begiga. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس، kata Allah. Sininna atakku mateppe, ittaqullah, pada itoko ri Puang Allah Taala. ولتنظر نفس. Pada paressani gare alemu, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Makkeda Puang Allah Taala. Karena kan paressa gare aleta. Nah, taparessani. Tidak usah sibuk. Aja to sibuk paressa bali bolata, aja to sibuk paressa tauwe. Pak, terkadang kan ini to isibuki nilai tauwe. Maccaki berikan penilaian, makkeda yanu, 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 tapi de nisseng aleta, nilai aleta, makkeda iya. Makkeda Puang Allah Taala, paressa alemu. Paressa alemu. Kenapa? Pak, biasa ladde iyaro idi maccaki menilai. Nekia tidak bisa menilai diri kita. Padahal, yekku matti iyaro wana kuburu ero, ketika malaikat Mungkar wa Nakir bertanya, de nakkeda, "Niga puanna bali bolamu?" Aro. Tapi yang ditanyakan itu, "Man rabbuka?" Niga puammu? Idi mato. De nakkutanai bali bola. Tapi idi mato ditanai. Makanya siapkan diri kita minimal sudah bisakah kita menjawab pertanyaannya Mungkar wa Nakir. Aga iyaro? Man rabbuka, niga puammu, dan sebagainya. Ustaz, au apa boleh ya SD apa lolo-lolo kunci jawaban. Itu ya guru tu tes itu pertanyaan-pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Lengkap jawaban, ayo apa lah Ustaz? Lettu mako ke wapala, iya ya apala memang. Tapi iya tutu ya apala gaga ko nabettuki seleng biasa ladde yallu. Biasa to kana-kana seleng teppa ditanai. Biasa ni kan diseppau. Namu asenna de nulle teppui. Iya ko nabettuki seleng. Padahal seleng lino mi. Bagaimana kalau iyaro matu nabettuki seleng sere murinna Puang Allah Ta'ala magai? Mappakatau-tau pengulukkan Utsman bin Affan, salah satu sahabat Rasulullah, salah satu sahabat yang sudah dijamin masuk surga. Dijamin tama suruga. Jadi itu 10 sahabat termasuk Utsman bin Affan. Aga napau saya sahabat. Ye ku maddambangi kuburu siba neraka, yala metoka sadi kuburu. Ye ku neraka itu sadi metau ladde. Maka ye ku calaki ku neraka mega maki. Mega maki koro. Tapi kalau kuburu, mappakatau-tau, ilaleta, mapettan, macipi, mapellan. Sukku kuro pappakatau-tau na kuburu. Makkani sahabat, "Ya wahai Utsman, tongeng puasaki." Tapi tahukah kamu Utsman, pesan Rasulullah, yekku melokko manyameng atau tongemmu ri lalenna kuburu'mu, parakai sempajammu. Nah, iyaro pabburana. Wai Bu, wai Bu, aja tau cadukku maneng. Baik, baik, iya, iya. Dia juga tapi tau lah. Pak itu malaikat. Biasa kuti mamakko, makko tidak punya. Oh iya. Biasa napoji tu fitur, apa fitur. Iya. Zaman belakang. Jadi sempajatta Budi, Bapak Ibu, pada itu masuk pajak lah. Insya Allah. Iyaro iya sempajatta Bapak Ibu sekalian. Sempajatta yo. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama dihisab oleh Allah itu matti ri seri munri, ya kan, naseng Nabitta, as-shalah, sempajatta. Jadi sempajatta yolo dipakessingi ladde. Ya maro yolo diparessa ya, magana sempajakku. Pamagei, kapang degaga sempajatta macinrola, yewa mangolo Puang Allah Ta'ala, nakalinolo Puang Allah Ta'ala. Iya pertama ya, sempajatta. Zaman belakang. Jadi sholat. Jadi iyaro sempajangnge, iyaro matu makkedai pangulukka Utsman sahabat, "Wahai Utsman, janna mubata, parakeni sempajammu." Kenapa? Sholat itulah nanti yang akan menemani kamu. Iyanatu nakkeda Nabitta, apa namanya, parakai sempajammu tu iko ummakku. Parakai. Rasulullah, onro pentingna iyaro sempajangnge ri tujunna idi rupa tauwe, Rasulullah sampai harus datang sendiri menghadap Allah tanpa melalui Jibril. Jadi de natarima pole Jibril, tapi langsung natarima Puang Allah Ta'ala. Seakan-akan makkeda, iyatu sempajangnge anu de nawedding yakkiringi. Makanya tu kutu sempajang de nawedding makkeda, "Eh, bapakna," makkeda na lakketta, "Mana, oka no galungnge nulle tu dulu lesu matu." Patujuna apa sempajang? Patujuna aku sempajang loroki. Dia sempat tu lesu, patuju bawang aku tu. De nawedding mappalolong, de napappada ku sekke aga. Ya. Sekke wedding appalolong, haji lagi wedding. Nahajingekki tauwe. Sekke, de usempa ko jokka makkuya sekke iko-iko no bawa anu kani. Bisa. Tapi sholat anu wedding. No dia ya kiri ya, yang pertama kena asal penyebana aku dia. Iya, apa tu puasa raya, musim asal penyai. Ini nggak apa aku. Jawaban. Kenapa begitu pentingnya namanya sholat ini? Ya, kita diukur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah, jadi sempajatta. Ya, ini ero tu meo siraga-raga. Maka makkeda sempajangnge, pulang. Itu yang pertama dulu, mampukah kita menjawab pertanyaan malaikat Munkar Nakir? Dulu bagaimana? Tapi ku makessingi sempajangnge to matoakki, aja na to bata. Jadi tapikkiriki iyaro makkeda, ulle maka matu jawab iyaro janna. Asal taparakani sempajatta, iyaro matu sempajatta mancaji pengacara ri seseta. Aisa pengacara, alena mewaki. Pulang. Inro do kutu. Yeko engka matu malaikat Mungkar wa Nakir, iko ammekko bawanno, iya pa matu iyaro bali manengngi. Kamu sekarang ini tidurlah seperti tidurnya pengantin baru. Yeko engka Mungkar Nakir, iya pa. Woi, Bu. Woi, Bu. Ye, kenapa apa kau tak botting baru? Hah? Kamu apa kau pegang? Ya. Bagaimana itu tidurnya pengantin baru? Apa kau tidur? Hah? Soal pemirsa Ustaz. Ya. Apa maksudnya tidurlah seperti tidurnya pengantin baru? Bettuanna ada, atinrono ko tu leuno manyameng-nyameng. Ye ko engka matu takapporo Mungkar wa Nakir, man rabbuka, niga puammu, iya pa baliwi. Na ye ku sempajatta mappe baliwi maneng ro lengka jawabanna. Jadi itu pertanyaanna tu pura nasiapkangngi malaika itu, Mungkar wa Nakir itu engka maneng jawabanna ku sempajatta. Man rabbuka? Allahu Akbar. Naika siagi teppui lalenna sempajangnge ro Allahu Akbar. Aro kasiagi Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Kasiagi ero, ero sempajangnge matu baliwi. Jadi aja tu, Pak. Yang penting tugas kita adalah menjaga salat kita. Khusus perempuan, ya, musti digenjo-genjo ya, Pak. Biasa tu di makkunraie, silalota massempajang, silalota dihapus pahalana sempajatta. Makanya itu salah satu kenapa Nabi ketika di akhir hayatnya, wettunna melo mate Nabitta, engka tellu tinateppu. Salah satunya adalah wanita, An-Nisa. Jibril, maga-maga si matu makkunraie ummakku ro, salama moi ga? Salama moi. Magi na cecce urane? Ar-rijal, ar-rijal. Tapi yang disebut oleh Rasul itu adalah an-nisa, perempuan. Padahal kuloki mabbicara appalang pahala lega dan tapi urane. Engka kala makkunrai mebbu pahala. Kulo appalang bola ya le yukkuru, degaga, tapi nabi renduran. Contoh, nullega niga pegang kamana iya? Makkunrai, agar makkunrai. Mammoli tawene, iya maneng pajaji ro gagae ngurusi ro makkunrai. No? Acara-acara apapun itu, ya ko dega makkunrai masessa tau. Masessa, Pak, demo. Demo. Ramadan, moto massempajang, apa namanya, moto manre subuh, makkunrai si. Alena moto kasi nappi tette 2 kasi matanna cuku-cuku. Cakkaruddu mo. Lo siaga tolo melo napanre ronda bole, appalang aga ya? Oh. Iwe ega. Urane tegai? Ante. Itu urane anre bawang. Jadi kuloki mabbicara amala, ai, marasa urane di. De ulle rapi makkunrai. Tapi pertanyaannya, kenapa Nabi bagi tosi pada Nabitta justru cennya urane rampe? Dena maladde manenneng urane, tapi iyaro maladde nanennengi makkunraie. Padahal ku iritani nre apalagi nakko, dega tapi na urane. Kenapa seperti itu? Pak, makkeda gurutta, iya tu makkunraie ibarat silalona mebbu bulu, silalona nasolangi naruttu. Ya. Silalona massempajang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sibiji si, boleh kami kemudian anak ya. Dihas pada boleh. Apa kasih siri? Agaro nasaba nasabbu ita egana di menre'na. Itu beppana liu. Itu naseng tu sapena mawari-wari. Liu siri sedih. Wih, ipannena lo mate tewe de gaga. Hai, aro. Sigosip siro. Barisi monrie, nita mabbicara yolo, Pak. Deto tu wena lo ketinggalan. Penasaran tu, malu tu makan. Ah, jadi mabbicara tu. Au, maddeppe toma. Iyaro monri oloro. Makaddo na de telle tanna giling-giling toli monri. Purani, apa de maddeppu. Iya, masih. Ero, silolona massempajang, silolona massempajang. Naruntusi. Pak, iya tu makkunrai ko lo botting biasa perhatikan. Makanya, tapi kui di kapang pindah itu tuh apa kalau di cabang kita. Pak, kita alhamdulillah, temu-temu tawi, temu ibu itu guys, teman. Ya. Alhamdulillah. Ya, ko lo bottingnge. Wah. Pak, itu makkunrai ku engka botting tu lo jokka ri, ini le matinro batana. Usah boleh roh, engka koro pameka. Biasa. Tapi tette tellu kapang, naga bandingkannya koro pameka. Engka di koro ngangkat. Maka jatuh kan. Ya. Tapi tette asera ele, engka di koro pada tu aman, yolona doro. Baruga. Pada mappapi maneng. Kani napasang bulu weddinna ero mappaku. Anu aganya satu bulu matanna. Ya, bulu weddinna, kessi-kessinna iye. Ih, nakellu nappa napalecce yase. Mana sih? Kellu nakessinna tu. Masalah apa lecce biasanya? Nappa naceccu arang. Oh. Idi ogie kasi dawe, ina sikanal karang itu. Idi ami pak macaca inge'na. Idi inge'ta mappenya. Ini sikanal. Apa yang terjadi? Suka tu mappafita, engka to pole, engka to pole lalo, engka na pa aga sana, undangan. Koni tu biasa mantaji masalah, isi biji. Iya ku engka to lalo yolona ti mattangga, apa to kata apa ko? Aga nasappa, aga je kurang na ije. Lo beto sappa kurang na tau. Ni tana wajah juna dasar. Jadi, wajah juga nasi motor biasa pakai kok. Masalah baju saja. Ya, urang ini nanti kan urus ya, ro. Ada baju Pak Ustaz, ada jakeku, ya. Oh, 10 tahun ya. Ya, ibu, masiri. Dega lo 10 taung jajunna tu masiri. Nappikka dua ketellu napake kuro bagi akkoro masiri dipake bebe. Lepce si majjai kuro he. Pakkasi botting, ena lo pake pada sawe. Pura ni kasiaga dipake masiri. Apa urane ai? Itu jasa ciddi tu andalangi. Engka wajah jauh tu kasi napake lo masiji, iya betul napake tu botting gitu. Masa Pak Ustaz, nulle kapa biasa dipake botting ka Pak Ustaz? Ya. Tapi buku baca selesai. Masih di masa jadi, Pak, kalau botting ate, Pak, ku baca selesai, tidak ada masalah. Tapi waktu beda. Ini mantan masalah. Iya sito lalo yolona rasa. Aga rasa. Lipstik palsu. Kenapa rasa lecek di sini? Jadi ku ka lipstik lecek di sigaret palsu gare. Sampai sekecil ini Bapak Ibu sekalian, ini mana ini bicara, inilah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Mega urusan ki, mega ladde urusan. Sehingga kana pepatah makkeda sangka makkunrai tudang di saliweng bolana mappekko, ya, sehat terus. Yekku sehat yatu makkunrai nalabe lakken lo galungnge. Mabbali bola toi. Sampata. Wage. Apalagi ko engka ada sesuatu hal engka si dissekkereba. Jadi lepa bani. Loha mappada. Jadi makanya tu makkunrai de diala, de di kukai risse lo irahasiakan, de pada makkunrai. Sesa. Magai, ikku lettu ni tu dena nanti rahasia. Sikuttu sibici di Semarang. Inilah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Ya. Tapi makanya agamata engka matu tu laleng to madosa. Ye ku ibicara jana tau e to maggosip senna. Ye ku loki maggosip bu engka tu carana maggosip ini to madosa ka. Loki gak bisa. De to madosa. Aga iyaro makkeda iyaro gurutta ro, yekku mugosip tauwe supaya de mumadosa, aja muteppu asenna. Ulle baga. Makkeda yanu. Uruntu bo yanu pasasi gande yanu. Weh, sikaddo-kaddo rita. Liwe jana wita sedih yanu. Ye kiulle makkeda yanu, yanu, de to madosa. Maka yulle mua. Biasa ulun tena ustaz wa, de nasifa. De gare nasifa. Berarti lo to pasifa. Coba dia kembali. Nah, inilah. Nah, yang kedua caranya, madosa ki tapi agatti ki istighfar. Astagfirullahaladzim, wih, buat apa salah sih? Astagfirullah. Apa sama rota? Tapi aja deh mau lanjut sih. Astagfirullah. Mana memang? Kurang istighfar, nah lanjut sih memang. Ayo, istighfar sih memang. Ayo. Iyana yaseng toba nasuha Nabi ya. Jamaah ulang ini. Hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah. Jadi salat kita Bapak Ibu sekalian, ini tabarakiyah. Barakallah. Nah, tentu melo manengki salama tomatoakki. Oke, salama. Nah, dua mi wedding pasalamaki. Aga yang pertama, pammasena Puang Allah Ta'ala. Sibawa syafaatna Nabitta. Niga na iyaro musti mancajiki to makessing. Niga iyaro yasengnge to makessing? Iyatu to makessingnge dua. Nomoro seddi to maccaewe pakessingi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Nomoro dua makessing assisumpungenna padanna tau. Jadi, yaseng to kessing apa? Dena weddikki makkeda, ai, de urusuki ko bali bolaku tu, yang penting jokka masiji. Gitu. Aga manre tokko ko tu maga tokko tu. De urusuki, yang penting ya raji kalau siki. Makanya Nabitta iko mitu makkeda to kessing. Tetapi secara hakikinya di sisi Puang Allah Ta'ala dia kessing-kessing. Iko aleta bai pikkiri. Natu siddi riwayat, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pura massempajang nagiling, nabicara sibawa sahabat. Engka mana makkunrai koro monri massempajang to. Matangga Nabitta makkeda, "Wah, siga ro rianu nasa, wih, kessi passempajanna ro. Hiya fil jannah, to di suruga ro makkunrai." Makkeda sahabat, "Ya Rasul, bah, mateppe memangki ku sempajanna ro." Tapi engka minasa seddi lasanna, kalalai naseng-ngaseng. Dega bali bolana mewada. Dega mewa bali bolana. Dega, buku bicarana. Nakeppang mana balu'na tauwe? Yesi lalo balu'na tauwe, yesi nakeppang. Manilana tena runtu iya napolo parrina. Ya. Miri angingnge, luttu do paona tauwe, nakkada-kada si, mana tu, mana tu, macaisi. Tapi kesehariannya rumah masjid, rumah masjid. Tapi dega dia si, ya Allah, kalau pada nama bali bola, maka Nabi ta, iko memang masa kali itu, maka sih Nabi kan kasih-kasih. Jadi naweddikki sebelah mata makkeda de urusukki ko de. Musti. Sebaliknya, de to naweddikki makkeda, aja na wassempajang ya, yang penting makessing moka barakka tau. Malessi moka masih dekka, masekke moka. Jadi wassempajang. Pada tu tu pada serasa, hai. Bahaya to iye. Magai, itu si ko dega sempajatta, nakadinolo ku Puang Allah Taala. Itu jadi musti sukku pa iye. Kita beribadah kepada Allah, maka situ asas kepada rupa tau. Ya. Yang mana belakang oleh Allah. Itulah keselamatan, Bapak Ibu sekalian. Ini yang kedua. Yang ketiga terakhir adalah sholat. Kembali ke sholat. Kaya sempajangnge tomatoakki. Apalagi menghadapi yang namanya kematian, lo maneng mate. Engka siddi nappagguruang pangulukkeng Abdullah bin Umar. Magi ro Abdullah bin Umar, siapa itu? Iyaro Abdullah bin Umar ipana Nabitta. Artinya engka silessurenna ipubene ku Nabitta, anakna Umar bin Khattab. Pura nappasengi ku benena, "Eh, emma'na, eh, anakku," kada magai, "niga nembo matu missengngi baja sangadi iya yolo mate." Ya. Yekko engka manenni iyaro pangantara e tu, makkamedde-eddekeng maneng iko keluargaku satu pamedde. Ya. Iyatu ku to mati kasi ade mantaraki keluargata, otota. Kaman? Otota iyaro andalang, engka di Harvard, engka di Fortuner, engka di Mercy. Sisenna mate ki ya, ya matoro ambulans kepo-kepo ella ya. Wasa iya pede di kotono kuti makessing cicci, Pak, alena kau saya kasih. Yang terakhir kalinya. Tapi iya matoro ambulans ya, kepo-kepo ella ya. Nantaraki ero keluargata, kema mantaraki. Setelah itu pulang semua. Makanya dipangulukkeng Abdullah bin Umar, yekko medde maneng naseng tauwe na, emma'na aja sata pamedde. Manengka? Onroko yolo tudang koro. Onroko yolo cinampe. Pak muadde takkappo malaikat Mungkar wa Nakir. Ada riwayat mengatakan 40 langkah kita meninggalkan pekuburan. 40 langkah. Isalenna iyaro kuburu'e, orang terakhir, maka datanglah Mungkar wa Nakir. Ya, oleh makkedani Umar, asal Abdullah bin Umar, sebelum itu terjadi, tudakko yolo ko seddena ulukku. Magi, Pak? Bacangekka Suratul Baqarah ayat 1 sampai 5. Aga iyaro? Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin sampai muflihun. Baca ku seddena ulukku. Ye ku pura lettu ni ero, bergeserko, noko riawa seddena ajeku, sileppuna ajeku, bacangekka Suratul Baqarah tiga ayat terakhir, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sampai terakhir, bacangekka di seddena ajeku, makkeda keluargana, makkeda benena, untuk apa itu wahai suamiku? Makkeda Abdullah bin Umar, itu untuk memudahkan saya Barakkuammengngi magampangngi ujawab pertanyaanna Mungkar wa Nakir. Jadi ku jokkaki matu, matu biasa ku engka to mate maceki jokka ro, keluargata atau siapa saja. Ku de yapala iyaro aya'e paceki Akorang, buka di HP. Bisa ji itu. Sileppuna ulunna ayat 1 sampai 5, terakhir seddena ajena tiga ayat terakhir. Insya Allah, mudah-mudahan engka iyaro ripallomo-lomongi Puang Allah Ta'ala untuk jawab pertanyaanna Mungkar wa Nakir. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ya Ustaz, bagaimana pale iya kasi sempajakku, sempajang minggu-minggu mi, taccica massiminggu. Sempajang aga ero, Juma bawang. Tapi iya tosi naseng iyaro Juma Ustaz, iya tata nabe tanabi ku kampung. Degaga peta. Pak, iya tu ku Juma Ustaz iya. Nampa ka isi siap-siap kalau majjuma. Kontroluna, tapi Juma bawang. Nampa naseng Kammisi, usiapkan maneng naseng iyaro pakeakku untuk besok pagi-pagi. Depi ga naseng to masijid kami mana iya. Juma, tapi Juma bawang. Alhamdulillah, kan tu, de tona dikali nolong. Ustaz, sempajakku iya wekka dua mi sitaung. Aga iyaro naseng Idul Fitri pi Idul Adha? Natu to mappakkoro Idul Fitri, Idul Adha. Taro ni pada kami iyaro. Alhamdulillah. Ustaz, magi ni pale iya, iya mani lo wassempajang seddi wacinna macomana. Nani lalo na haulle makkapala, kata tu kasi silessuretta mako. Doro mani nappa massempajang. Nani apa engka na, daga napala. Pukkuki cara mappakkoroi. Alhamdulillah, sudah ada keinginan, engkana niatta melo massempajang. Engkana tu nokkuro Puang Allah Ta'ala, we, atakku loni massempajang. Loni massempajang. Kalau ada niat, engkana niatta, magampang ni palolo, pa iyatu, eganna sempajangnge tu, rokonna sempajangnge lima mitu. Aga yang pertama takbiratul ihram, assalam. Maccani makka jaritta Allah. Tujunna urane. Makkeda riwaya'e, iyatu Nabitta yakku nakka jarinna silempu-lempu nucilinna Allah. Tapi kan mega rupanna ini kutakabbereki, khususna urane Allah. Allah. Mega to rupanna. Allah. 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 Mega rupanna. Tapi aja nanti mappake wangi. Degaga ya, dega cappu. Seperti asempajang di. Yang kedua, Al-Fatihah. Nah, iyaro rokonna sempajang Fatihah. Ustaz, nyawa apa lagi? Tapi macam itu mengaji, bah. Nah, boleh bawa Al-Quran. Boleh simpan Al-Quran di depan, boleh. Boleh apa? Magi mengaji tu, Ustaz. Nah, pakai bawang ni hese. Putar HP. Accueni. Ai, HP keti-keti, HP ku, Ustaz. Itu mana? Dega apa ku anaro? Engka ga pota TK. Kadang-kadang, napa lagi saya? Oh, napa lah, Pak? Biasa wangkali. Ya, naro peti sedeta. Inaro mucolowo kadena, ko matu pura mappakkoe baca to palamu nani anu selalu. Boleh ko matu di pengelli gola-gola. Ya naro matu dakku. Banyak jalan. Yang penting loni massempajang. Yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima bere selleng, kan tadi sempajang. Sempajang. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa wala ibaca-bacana doa iftitah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Dewa wala ya. Jadi langsung bawa Al-Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, degaga pappamuppuku. Qul huwallahu, dewa palai. Inna a'taina, wallupai-lupai Ustaz. Qul a'udzu birabbin nas, liwe' rekke'na. Aga pale nasa degaga. Iku degaga, atteru bawani roko. Toh? Atteru bawani roko. Maka tu imang, biasa tu imang itu. Terkadang ya tu imang ki, ku mappamuppuki yallupai sambungenna. Dua wala yallala wedding yola, aga iyaro sulle bawanni. Iyatu de apalai disessam sulle bawan magatti. Yang kedua, tapparroko bawanni. Jadi ti mega ti maggerusu-gerusu, maka tu imang. Siato yaseng marekka nunna nasappa memang, nulangi memang, nasadeta nuruntuku. Nulangi si, desi naruntu, nulangi si. Jadi langsung apa? Langsung bawanni roko. Kanu tu ciddi carita utamai. Kalau logika itu kapan nih? Karena satu Maluku tu. Karena seddi keluarga ro. Bersama ladde, nappi massempajang, nappi ku saliweng bola, ku tattane kurang itu, dia mana, lona massempajang. Masih lebih ini, apa dong ini anak, nappi massempajang. Nasaya matu imang, ku mengeribi, bah, semangatna. Iterri bini na wepua. Apa siaga kena kasiru bapak. Tappa loni massempajang, loni imang. Sisenna mangaribi. Nasaba de cenja to, to madoko ladde mana macca sa cuma demi lo massempajang. Naisseng to makkada, kalau maghrib itu afdalnya itu rakaat pertama pappamuppuna kuliah, rakaat kedua qul huwallahu, itu afdalnya. Sisenna imang. Amanenni kabenena koro, mungkin katona kedua licce na SD, kelas si, si kelas tellu. Inaro makkacoe. Takabbere'ni. Allahu Akbar. Nappi takabbere, tari benena. Sopi bapak, ittaku tu bukala-kala, ikessinna pole suaramu. Makessi tu pak gitar, pakel, paelekto. Ya, kessi suara. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wih, pada tari landa bini nawi, apa? Kessi pale suara. Anakna lagi ro doang licce sibiji. Kessi suara apa? Waladdallin. Amin. Nah, lagi kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai. Nallupai makkeda lakum, nallupai ro sambungenna terpaksa napali. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Tari benena. Wih, Bapak, sadar tongenno tu, de mulo palettu'i kuliah. Nasengngi sadar de napalettu, nasaba lo mopi naseng monro kuro, napoji ladde kuliah. Lesu wekka dua, desi narapna, napali si pada tari benena. Iya mani nasadar benena wekka pitu mi mattulini makkeda, "Apa, Bapak?" Kita do lettu. Sisenna manenni, na nasambungenni. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Koro bedena, Pak. Degaga de sibako. Lakum. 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 Nah, nasekalian so. لكم دينكم ولي دين. Salah bahasa sih, salah sambung sih. Makkeda si anakna monri, "Abi," ai pada pusani. Makkedani laleng atinna, "Sempajang aga de pegohi, depa nengka torroko, engka de makkawing nana." Magi nappakko nasaba wattu alemu makkeda wisseng, wisseng de. Iyatu magasa de metode, baru metode masa de magrese-grese. Roko bawanni atau selle bawanni. Allahu Akbar. Apalagi mani roko. Ustaz, dewa mulai baca-bacana roko, aja na. Jadi boleh itu sholat, roko bawang maki dibaca. Ustaz, itu ga ubaca ku roko ka. Aja bawang na pale uroko. Justru itu salah. Justru itu yang salah, dia mau roko, biarpun tidak dibaca. Ya. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa pale baca-baca sujud, aja. Oh, sedih. Sempajang itu ngeripe. Ya, ku diapa lagu sujud ki baca-bacana aja. Kau di bawah. Yang penting jangan tidur. Maka tu biasa tu matinro di. Utama tarawih, mattarawih tauwe. Apalagi 10 terakhir Ramadan. Biasa itu makkunrai ya mompo. Tettoni tauwe kamopi mompo ku rumah makku mompo apa matinro. Maka tena matinro nageso mabbeppae. Napi tette serele ko diolono poke. Bosa iya ini makkunrai tu aja jadi mabbeppa ko Ramalangi libawa ko tokoe. Na de to rennu-rennu laki ta tu. Pamagai mana kate kue beppamu e. Kadi tu kasi beppa si partai kamana beppa salah-salah. Kadi gimpe. Kadi poloe. Ya. Kadi malam mangue, nolotonge. Kamana? Beppa salah-salah mani se'nero. Ya rasul ro lakenna saya, kena aja mani kali keputusan. Anna jai. Je, ini kan pokokna kayak, ya ku makkeda pokokna makkunrai aja bawang we bicara. Tapi kada bawang we, iya na tu ya upuji memang ku mangu mak, pak mawangi-wangi. Ibu, ibu na, itu kebiasaan panre di pamamu lakenna. Allahu Akbar, Ustaz, dewa pala baca-bacana tunangnge aja. Mekko bawani. Magani pale kumattayyaka Ustaz. Detto apa la ayat tayyau, tayyatu barakatu aja. Jadi, ya pala maka sada apa? Wettu kulo botting Ustaz, siuleng wa. Oh, berarti memang yuk. Salawat, wa pala ma, iya tu modal tai di bali cuy. Iku mattayyaki narapi ni tu tayyae. Kedua atau kedua pertama atau terakhir. Alpalasu bawang makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa ni masalah? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya kude cilaletai massempajang. De to makkacue lefurata massalawa. Mabbere selletta. Assalamualaikum warahmatullah. Yemi ku makkacueki tajengi olo imangnge. Mabbere selleng pi magi nappa makkacue tokki mabbere selleng. Assalamualaikum. Ustaz, maka sih dewa lo balik kiri. Nengka? Selleng bombekku. Isi balik kiri, Pak. Bombek. Boleh kah? Boleh. Jadi wedding tu massempajang tu balik kiri. Menengok ke kiri boleh. Pak, mari kita ketemu ke bombe tu. Kita bayangkan di gadekku, giling kita pasti lupa mata. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Sebatas dulu tu lesu. Ya, oh Ibu, tidak ada juga bombe-bombe di sini di. Iya, aja kasi tibo, na cicce kamata, nyaman berangkat. Nah, jadi ada ro bawang. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh tidak balik? Boleh. Iyanaro bawang modala'ta idi. Nomoro siddi takbiratul ihram, nomoro dua Al-Fatihah, nomoro tellu syahadat, empat salawat, lima bere selleng. Iyanaro bawang ipakessing. Cuma ku mabbicara kaidah usulki, makurang-kurang itu runtu. Nasaba mega sunna-sunna Nabitta isalai. Tapi taro toni hake to meriolo yapala. Daripada makkedaki, "Ustaz, wapala maneng kenapa ka massempajang?" Dena massempajang. Dena. Tapi caranya bagaimana? Iyanaro yolo limae. Matu pi ero ditapa ta cedde-cedde. Oh, ma ya pala apa anu kutoroko. Ya guru toni. Apalagi engka to makkeda, "Ustaz, depo massempajang." Iya, magi naseng lomo pa naseng minum. Baca pa minum, Pak. Massempajang ka. Ih, salah ki. Minum matoki, massempajang toki. Jangan menunggu berhenti. Minum baru sholat deh, salah ki, salah paham ki. Ya ku pole seki minum, pole sempajang ki, tojang, tojang si masigi letto ya tu. Engka raki, engka ati, yekku. Tama ki masigi e. Makkeda raki ati. Nah, tama masigi e, ya moki. Pura masigi e, tappa esa si potolota. Makkeda ati raki, nah, tawaku, tawaku. Ya si moki. Hah? Dan itu ditimbang. Makanya itu makkeda Nabitta, yekku mebbuki ja, yekku mebbuki dosa, paccinrolai iyaro dosa e nasaba deceng. Magai, itimbang tu matu, ipasitimbang decengnge sibajae tu. Jadi jangan pernah mengatakan, "Paja, Pak, mappakkue, paja, Pak, boto, nappa massempajang." Aga ditimbang, memang ku mate kita depa to, dipijam jama-jamangi. Aga ditimbang, pasti matani, yata, Pak, tega. Makanya pego mato iyaro, itimbang matu tu, itimbang matu. Engka matu matu nasewettu tikka moki curu-curu ku decengnge. Engka matu matu nasewettu nakennaki kesadaran. Yang tadinya wekka 5 kilo jokka mappabbitta sesso siwenni. Karena wettu matu wekka 3 mani. To? Lama-lama wekka ciceng mani. Pada akhirnya mammula nasenna bettuki siri makkeda, "Ah, mana mati loka tak jokka manu na." Disiruntuka ya tak siji. Aro? Maka nakennani sudah ada apa namanya nasaba ticcuru moki ku decengnge ya dibilang. Jadi ya, jangan sampai seperti itu. Pego matoha paccinrolai iyaro jae nasaba deceng, nasaba tettei natimbang Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah. Yang terakhir adalah alena almarhum, almarhumah engka di mangolo Puang Allah Ta'ala. Apa tugas kita sebagai keluarga? Engka dua, nomor seddi sedekahkan. Sedekkangi. Berarti ku masijie, pitu tempat tafsir, perbanyak tempat, magi. Yekku mappakkuro bettu'na, berapapun orang yang menunaikan sholat, berapa masjid itu engka to deceng luttu lo ku di almarhumah. Satu. Yang kedua, doakan. Ello doangiwi. Sebaik apapun almarhumah, de wedding makkeda, "Wah, aja bawana ya almarhumah. To pakessing mua." Jadi ello doang, napagguruki Nabitta. Rasulullah itu adalah nabi yang sudah dijamin masuk surga. To mareppe Puang Allah Ta'ala, tapi ini umma'na Nabitta, timakkedaki, massalawaki, mappassalamaki ku Nabitta. Magi na to mappassalama ku Nabitta, na to salama na iyaro. Loi napagguru Nabitta, napagguru Nabitta makkeda, sebaik apapun orang itu, tette iyelo, musti yello doangi. Kenapa? Itu adalah sesuatu yang selalu ditunggu oleh almarhumah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Saya kira inilah yang sempat yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Sebelum saya tutup, marilah kita mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena tomatoakki almarhumah. Mudah-mudahan kasi ajokkangenna iyaro, insyaallah engka itama itarima maloppo di sisi rajang Puang Allah Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hazihi niyah, khususan ila arwah almarhumah Ibu Syarifah. Al-Fatihah. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Namun sebelum saya tutup, kebetulan kalau saya punya lembaga itu lembaga dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, punya channel YouTube. Ibu-ibu yang punya HP, ya, engka datata, apa tu data, ya, kita buka YouTube, baru diketik LDNU spasi Bone. LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, LDNU Bone. Diketik, jumpa itu matu gambaran Al-Quran itu, baru kita subscribe. Nanti kita bisa saksikan ceramah yang kita tunaikan pada malam hari ini. Kita mana itu tanpa kamu biasa waktu mate almarhumah Ibu Sarifah. Ya, moga-moga naremanaki adisingeng Puang Allah Ta'ala, nanti kita insya Allah diberi kesempatan untuk berbanyak berbuat baik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas. Salatullah. Pada lecce manenni tu, he. Iya, iya. Ya.